saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ syaũngama saa 3:30 sya wĩoo, mũsyaĩĩsya tĩ wa katatũ wa matukũ 7 mweinĩ wa 12, mwaka nĩ 2022, na ĩndĩ nĩ ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ngaũmanyĩthye maũndũ ala methĩwa maikĩtĩka. Nĩtawa Veronica Syombua. Sharon Ndinda nũkwĩthĩwa aitũalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Ĩndĩ kwa oyu, eka twambe ũkwata ala tũmanengete ũito ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Sukulu wa Machakos University kũvingwa kwa ĩvinda yĩtesĩkĩe. Ngwatanĩo ya Azimio kũvũthĩĩsya silikalĩ ya William Ruto. Waki wa nyũmba sya thooa mũnini kwĩkwatĩw'a kwambĩĩa Mavoko. Atongoi kũvũthĩĩsya nzeke sya ũaanĩku mbungenĩ ya Kitui. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya ĩna ũthokya tũtambanie ĩmwe no tũkwatĩnĩe kwĩsĩla Facebook ta Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Kumanwa na mĩatĩanĩo kwa ĩvinda ya katatũ, yu amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kĩnene kya Masakũ nĩmatwaĩĩsye mĩatĩanĩo maiteta ĩũlũ wa ũvungũlu wa mũuo na kũmĩw'a kwa ũmwe woo, kĩndũ kĩla kĩothotheie kĩmanyĩsyo kĩu kũvingwa kwa ĩvinda yĩtesĩkanie. Kwĩanana na valũa ũla waandĩkiwe nĩ Vice Chancellor Professor Lucy Irungu, na ĩngĩ maovisa ma volisi iwetekana ta malasimĩkie kũtũmĩa nzeve ya kumya methoi kũmavalaany'a amanyĩw'a asu. Daniel Mwongela na maũvoo. Kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Machakos University. Kwa ĩvinda ya katatũ kwĩ ũmũnthĩ, amanyĩw'a ala me na ũthatu nĩmetha maitwaĩĩsya maandamano kũvinga lelũ mũnene wa kuma Masakũ kũthi Wote kwa masaa kauta na maũndũ ma ũkui kũũngama vyũ. Amanyĩw'a maiteta kana ũmwe woo ũla ũnaathiwe na kĩsasi mũthenyanĩ wa kwambĩlĩĩlya kavindanĩ kala manatwaĩĩsye maandamano nũtiiwe nĩ thayũ, ũndũ ũla meenda aki kwa mũmanyĩw'a ũsu ũla ũtiiwe nĩ thayũ ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Watu wengi wanakufa sana hii shule. Mmoja ameuawa na polisi, mwingine ameuawa na wezi. Sasa polisi wenye wanafaa tusaidie ndio hao ndio wanatuua. This is not fair. Polisi ni wezi. Sasa tutakimbilia wapi? Now we want to reiterate. Yeah. Able to make the matter worse, kuna msee alidedi juzi. Tukademonstrate, ikakuwa peaceful. Sasa hii, kuna msee pia tukidemo, akakuja akashutiwa. Usikie msee amekufa leo asubuhi. Administration. Nobody is happy at all because we are not at, like, insecurity has covered the whole of this area. Huwezi toka shule saa 1 usiku, ukitoka unakuta huko unapigwa. Alafu leo issue ya leo ni one of us was killed just the other day. He was shot on Monday. Live bullet, hata si rubber bullet. Just imagine, we are students. So sad, we are mourning. And actually, we were just demonstrating peacefully. But what the cops are doing, they come throwing to us tear gas. Eh? They are the one who compelling us to be like this. Instead of protecting us, instead of providing security to us, they're coming to fight us. We have been assassinated. We are lamenting. There are so many cases. We have been reported more than 25. But there is no action taken. I'm also appealing to this government. Actually, we have a reckless government. Ĩngĩ mayĩelesya kana maovisaa ma volisi methĩĩtwe makomete wĩa woo na kũmalekeleelya mathĩnw'e nĩ mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe syĩmavithũkĩa na kũmavena malĩ yoo isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kavindanĩ kala meĩtha maumĩte sukulunĩ ũũ na kũsyoka mĩsyĩnĩ. Wenye wamegenya, wenye wamekufa ni wawili, alafu wengine wako injured, unapata msee, wengine wameshikwa, wengine kuibiwa ndio mingi. Sasa, kuibiwa na kupigwa ngeta hadi saa 2. Tunauliza VC swali moja. Hii shule vile tulikuja bana, tumekuja kutolewa kafara na shule juu sisi shule haituangalii maslahi yetu. Juu sisi hapa tukisimama kidogo, tukitoa demo washakuja, na wakikuja ni vipigo tu. Sasa unaona, mwingine ashakufa, tear gas. Hadi sasa wanarusha tear gas ndani ya shule. Tumefanya nini? Tumefanya nini sasa yenye wanarusha tear gas kwa shule? Sasa mi nawaambia bwana, shule itutetei. Kĩthito kyoo kya kwenda kũlika mũsyĩnĩ ya Masakũ na kũtwaĩĩsya maandamano asu nginya mwakonĩ mũnene wa ngavana vaa kauntinĩ ya Masakũ kĩnesa ũsyaa matunda ĩtina wa maovisa kũlikĩla katĩ na kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi na kũnyaĩĩkya nguthu ila syĩsĩ neyũmba kũndũ kĩvathũkany'o kũkusya matialyo ma ngalĩ ngũũ na kũmaete lelũnĩ. Ũndũ wĩ o vo, kĩmanyĩsyo kĩĩ nĩkyavingwa vyũ, mawalany'o ma kĩsomo maũngama vyũ, na amanyĩw'a mauma sukulunĩ ũũ, vala namo maovisa ma volisi maendee na kwĩka ũkunĩkĩli na kũkũna patrol isionĩ sya Kathembonĩ, Katolonĩ, Isilii, Kyatia, katĩ wa ingĩ ila kwĩthĩĩtwe na ũvungũlu wa mũuo. Kĩlingisinĩ kĩĩ, avisa ũmwe wa volisi nĩwakimwa nĩ ĩvia na atiwa na maũmĩsye mai, vala ũendee na ũng'ang'anĩa thayũ wake e sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5, nake mũndũ ũngĩ ũmwe aendee na ũng'ang'anĩa thayũ wake ĩtina wake kwĩtha akimwa na mavia nĩ amanyĩw'a asu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Machakos University. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya matongoew'e nĩ Raila Odinga, Martha Karua na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩmatwaĩsya ũmbano kĩwanzanĩ kya Kamukunji Grounds kũneenanĩsya maũndũ ala silikalĩ ya William Ruto ĩendeesye. Atongoi aa nĩmavũthĩĩsya kĩnandũ kya Hustler Fund kwĩvetangwa ovisinĩ kwa makomishona ana ma nzama ya ũsakũani na mĩvaka. Ĩngĩ mayasya William Ruto ta ũendee kwĩvanga kũlikĩlĩĩla ũsakũani wa 2027. Joseph Kĩtheka na ĩ ngewa. Vijana hoye! Vijana hoye! Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, na ĩla nĩyo ngalĩko ya ũlei, ũtongoinĩ wake Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Martha Karua, katĩ wa ndongoi ingĩ ũmũnthĩ ta kĩthĩo, ũndũ mavangĩte matwaĩĩsye ũmbano woo kĩwanzanĩ kya Kamukunji kũkomana na ene nthĩ ala nĩ aatĩĩi moo. Tutatofautiana ndio, lakini hatutamwaga damu ya Wakenya tena. Hatutakubali wanaotaka kutumia vyombo kuja kudhuru wananchi. Kwa mfano, wengine walikuwa na mpango waje watumie pickpockets, wajaribu kuleta furugu, waseme ni Raila na timu yake. Tunasema ng'o. Tuliamua kusema tu kabla hatujafunga mwaka, tuketi chini na watu wetu kidogo. Jamaa wakaanza kupayuka, wakaanza kutetemeka, wakaanza, "Oh, ni nini? Wanataka kuleta fujo, wanataka kufanya maandamano, wanataka kuharibu mali ya watu." Kasema, "Wapi? Sisi waenda wazimu." Ngala sya kĩsiasa nĩsyakũsĩĩwa vala ũkalĩko ũũ wa ũlei woneka wĩ mũthatu mũno nũndũ wa silikalĩ ya William Ruto, nũndũ wa kũmwatha mwene nthĩ syĩndũ ila itaaĩsa ũmwĩka kũvikĩĩa ũmũnthĩ. Kĩo kĩnene kya ndongoi nũndũ mwene nthĩ wathĩtwe mũtu kũtheea mbee wa mĩthenya 100 ĩte mĩthelu, vamwe na mauta, o ũndũ ũmwe na kũmwatha kũmũnenga kĩnandũ kya mũkovo wa Hustler Fund vate kũtilwa kĩndũ o na kĩmwe. Hatuwezi kungoja mpaka siku 100. Kwanza tuambie jamaa ya kwamba bado sisi tuko, hatujatoka na hatubanduki, hatutoki. Nĩmaweta ĩngĩ kana Kazi Mtaani ĩla President William Ruto ũnamĩvatangie ta yaĩlĩte ũtũngwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka nĩ kenda ene nthĩ maendee na ũthũkũma. Sisi tumekuwa pande ile, tulikuwa na shauri Uhuru, waambie ya kwamba vijana wako na shida, leta Kazi Mtaani iendelee. Si Kazi Mtaani ilikuwa inasaidia vijana, sio? Sasa wanasema hapana, tumetamanisha Kazi Mtaani, ati vijana watapanda miti. Umeitwa kupanda miti? Kavindanĩ kau ndongoi ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwamũkanie ngavana wa Ilovi Johnson Sakaja aekane na ĩvango ya kwenda ũvindĩthya viasala wa ilavu na nyũmba sya ĩtina, aiweta kũu ta kwananga ũkwati wa nthĩ ĩĩ. Vijana wanaunga, wanatengeneza lounges, restaurants, angalau wajimudu, angalau waweke kamkate, ingawaje ni expensive, kwa meza. Unasema utafunga hizo zote. Ndiyo, unaweza ukafunga, lakini fanya public consultation. Nake Martha Karua nĩwatavya ene nthĩ kana serikali nĩ kũndũ kwĩlĩ, aiweta mo ta Azimio ta mo mavĩtĩte na ũsindi woo woswa nĩ ngalĩko ĩsu ĩngĩ. Mkatupigia kura sawasawa, lakini ikanyakuliwa na tukakosa kupatiwa haki yetu na Mahakama Kuu. Lakini tukasema tutatii amri, lakini hatukubaliani na wao kamwe. Tofauti ya serikali ya kuchaguliwa na ya unyakuzi ni ya kwamba ya kuchaguliwa inajali masilahi ya wananchi, lakini ya zao. Tunakubaliana na maamuzi ya Supreme Court, lakini hatukubaliani naye. Tunaheshimu. And we know there's been capture of the judiciary. Nĩmaelesye ũthatu woo kũũngamw'a wĩanĩ kwa makomishona ana ma IEBC na ala maleanile na maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ, maiweta aki yoo ta yaĩlĩte ũkwatĩĩwa. Ukiangalia, utawala ulioko ni wa kimabavu. Wanafinyilia makamishna nne wa tume ya uchaguzi sababu walikataa mambo ya kichini chini. Walikataa mambo ya wizi. Na ndio tunafuatilia, tunasema sheria zote za uchaguzi lazima zijadiliwe na Wakenya wakiketi chini, na sio kuwa sheria za mtu mmoja, sheria za William Ruto. Hatuwezi kukubali hiyo. Hata sio za Kenya Kwanza, sheria za nani? Za Ruto. Ndeto syake ikwata mbau nĩ Raila Odinga, ũla waweta kana mo ta mesĩ nesa kana nĩmasindĩte, ĩndĩ ũsindi woo walikĩlwa. Yule Chebukati na wale wezi wenzake wawili, inasemekana hawa ndio malaika sasa. Si mwaona haya? Si ni dhuluma hiyo? Si ni dhuluma? Sisi bado tuko na chuki. Tuko na uchungu yale ambayo yalifanyika. Maanake ushindi yetu ilinyakuliwa. Na sisi tunajua yale ambayo iko katika ile nyungu. Walikataa, lakini sisi tunajua tulishinda ushindi mkubwa kabisa. Wale ambayo waliiba na wale ambayo waliwasaidia kuiba ndio sasa wanakuwa malaika, na wale ambao walikuwa wanataka kuzuia wizi ndio wanakuwa shetani. Raila nĩwavũthĩĩsye vaasa ilovia sya Hustler Fund, aiweta ii na ũtethyo kwa mwene nthĩ, na nĩ mali ya mwene nthĩ, kwoou ndyaĩlĩte kũĩvĩthw'a ũsyao. Sisi tulisema nguruwe sita, si mnajua? Tungalia juu nguruwe sita. Mjue sasa hii ambayo amepatia nyinyi ni deposit ya ile nguruwe sita. Hii kitu inaitwa Hustler Fund haina legal framework. 50 billion ya Kenya kwisha. Tunataka tujue zimetoka wapi. Kijana alikuwa anangojea kuanzisha biashara ya kinyozi. Sasa akapata 500, badala ya kuanzisha kinyozi, ni kama ya kwenda kunyolewa nayo. Joseph Kitheka, ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwambĩĩsya waki wa nyũmba sya thooa mũnini kĩsionĩ kya Mavoko kauntinĩ ya Masakũ, na vala wathingĩlĩla kana mawĩa myakonĩ ĩsu methĩwa maithũkũmwa nĩ andũ ala mekalaa isionĩ isu, na ĩngĩ kũnenga myanya mavundi ma aka. Aineenea kyathĩnĩ kĩu, nake ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakathĩĩa ĩtambya ya silikalĩ kũseũvya nzama ya kũthesya ũsĩ wa Ilovi, aiweta kana ũsĩ ũsu ũetete kĩw'ũ ũsĩnĩ wa Athi, ũla wĩkwataw'a nĩ Akenya aingĩ, na akwenda amemba ma nzama ĩsu mongelwe vala. Nake ngavana wa Kitui Julius Malombe wenda silanga wa Masinga ũseũvw'e nĩ kana ũkwate kĩw'ũ kingĩ. Boniface Mutisya nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Avikĩte Syokimau ĩla yĩ Mavoko vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũvingũa waki wa nyũmba sya matukũ aya kwĩsĩla mũvangonĩ wa silikalĩ, President William Ruto nĩwaweta kana nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ nĩveũvikĩĩa kwakwa nyũmba mbee wa 5,000, na kwĩthĩwa nyũmba mbingĩ ila syakawa isionĩ mbingĩ ene nthĩ matatonya kũithooa kana mena ũkwati mũnini, nasyo ivikĩĩa na ũtewa mũno. Tunaanzisha nyumba karibu 5,300 hapa Syokimau katika mpango wa affordable housing. Hatuna manyumba ambayo wananchi wa kawaida wanaweza kununua. Nyumba nyingi ambazo zinajengwa ni ya bei haiwezi kufikiwa na mwananchi wa kawaida, na ndio sababu tumesema tutakuwa makusudi kwa kujenga affordable houses. Kwĩthĩwa ve makoani maingĩ makonetye maũndũ ma itheka na mĩthanga nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Mavoko, President Ruto nĩwaweta kana nũvikĩĩe ũtwaĩĩsya ũneenany'a na andũ kĩvathũkany'o ala mena makoani na kũvikĩĩa no maveta kotinĩ kenda kũtwaĩĩsya waki wa nyũmba sya matukũ aya kwĩ ene nthĩ. Vaa aweta kana ena mũĩkĩĩo mwingĩ ki kana mũvango ũũ nũvikĩĩe na kwaĩla kwĩthĩwa e ngwatanĩo kana e mwamba na makundi kĩvathũkany'o ma kĩene o vamwe na silikalĩ sya kaunti. Tulikuwa na matatizo kidogo ya ardhi hapa Mavoko. Last week nilikutana na wale wote ambao wanahusika, na sasa tumekubaliana tutoe haya mambo kotini ili tuweze kujenga nyumba zingine hapa Mavoko, na nitaongea na gavana wenu na wale viongozi wengine wa hapa ili tuhakikisha kwamba tunafanya kazi hiyo kwa pamoja. Aikũlya vata wa kwĩthĩwa na ũmwe katĩ wa atongoi, mũsumbĩ nĩwaweta kana mũvango wa silikalĩ nĩ kwaka nyũmba katĩ wa 200,000 na 250,000, na yĩla nĩ ĩseso yĩla ĩkatwaĩĩw'a kĩla mwaka. Ni mojawapo ya projects ambazo iko katika mipango ya serikali ya Kenya. Nia yetu ni kujenga kila mwaka nyumba kati ya 200,000 na 250,000 every year. Ile imebaki sasa kwetu kama viongozi ni kuungana ili, kwa sababu tumepata sehemu yetu, tuungane ili pia tuwatafutie wananchi wetu waliotupigia kura. Kwĩanana na President Ruto nĩ kana ũtalo wa ene nthĩ milioni 6.5 mekalaa nthĩnĩ wa isaki, na kĩĩ nĩ kĩeleelo kĩnene kya kũmina isaki vaa nthĩ ĩno ya Kenya na ene nthĩ kwĩkala mawĩkalonĩ maseo. Tuko na Wakenya mamilioni ambayo wanaishi katika makao duni. Wakenya zaidi ya milioni 6.5 wanaishi katika slums ama informal settlements. Watu ambao wako na mortgage katika taifa letu la Kenya hawafiki 40,000. Inafaa tuwe na watu karibu milioni 1.5 wakiwa wanalipa mortgage ili wawe home owners. Nake ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti aikwata mbau ĩtambya ya Mũsumbĩ William Ruto ya kwakĩa ene nthĩ nyũmba ila matonya ũkwata na ndĩvi nini. O ta ũu nĩweethĩwa aimũkũlya kũĩkĩĩthya kana ũsĩ wa Athi nĩwavikĩa na ũthew'a na ũla wĩkwatĩtwe nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ ma isio sya Ũkamba. My government is fully committed to working with the national government towards provision of affordable housing for all the citizens. Nairobi River drains into Athi River, which passes through Machakos County. It is key to sustaining many livelihoods across Ukambani. My request to you, sir, is that you kindly consider inclusion of additional members to represent us as key stakeholders. Your Excellency, our people down the stream are suffering a lot. If we go to Mwala, we have a lot of cases of cancer. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Julius Makau Malombe, nake ũla wenda vethĩwe na mũvango mwaĩlu wa kũnyaĩĩkĩsya ene nthĩ ma isio sya Ũkamba kĩw'ũ, na mũno mũno kĩw'ũ kĩla kyumĩte nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Masinga kũvikĩa ũtalo mũseo wa ene nthĩ. Nataka umuulize waziri wako wa maji na PS wako, tushirikiane tuone vile tunaweza tengeneza ile inaitwa intake, kwa sababu tukitengeneza intake na inataka pesa nyingi, between about 300 million Kenya shillings, maji ambayo itakuwa inatoka Masinga kwenda Kitui na ingine ambayo inakunywa na watu katika Masinga area and Kalakala itaongezeka, and therefore will not be able to fight over anything. Kwa hivyo tafadhali, Mheshimiwa, hiyo pekee ndio nitauliza. Mũtongoi TV kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Memba wa mbunge ya Kitui kuma wodinĩ ya Mutha Kitui kya Ĩtheo, Dominic Mwamisi, na mũnyanyae kuma wodinĩ ya Athi Mũthama Musyoka Kieti nĩmavũthĩĩsya vanene nzeke ila syĩendee sya kana kwĩna ivathũkany'o katĩ wa mbunge ya Kitui na ũkava wa silikalĩ ya Kitui kana executive, vala aa elĩ maweta mo ta amemba ma mbunge ya Kitui nĩmeyũmbanĩtye kũthũkũma na ngavana wa Kitui, Doctor Julius Malombe, na ũkwata mbau mawendekethyo make kĩeleelonĩ kya kwaĩlya ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui. Onesmus Kyalo na ĩ ngewa. Memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui kuma wodinĩ ya Mutha ĩla ĩ Kitui kya Ĩtheo, Dominic Mwamisi, aineena na Mũtongoi TV nza wa myako ya mbunge ya kaunti ya Kitui, nĩwawete kana vai na ivathũkany'o katĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui na ũkava wa silikalĩ, vala ũkũweta ala maendeesye nzeke kana ve na mwaanĩko katĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui na ũkava wa silikalĩ, ii na ũito na ti sya kwĩkĩka, vala aweta mo ta amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmeyũmbanĩtye ũthũkũmana na ũkava wa silikalĩ na kwĩanĩsya mawatho moo kwĩ ene nthĩ ma kaunti ya Kitui. Ve na kaũ ũwetwa vaa, no nthĩ ũweto ũtevo wa kũimagine. Nĩenda kwasya silikalĩ kana ka assembly ĩĩ yaitũ tũthũkũmĩte nesa na ngavana, na tũi na kaũ wowote na mũndũ yoyote. In fact, we are supporting, tũendee na support manifesto ya governor to the latter, twĩse kwĩthĩa ene nthĩ nĩmathũkũma. Tũi na mũuo wa kwĩkala nthĩ twambĩe kaũ, tũi na mũuo wa kwĩkala nthĩ tũsyaĩĩsye andũ maitũ maendeea na ũthĩna. Ithyĩ nĩ maũndũ maitũ tũendee ũthũkũmaa na kũthũkũma nesa. Ngewa ĩla ĩngĩ ya kũvet CSM, ithyĩ ta assembly twĩasya ve valũa ĩla ĩnaandĩkiwe, na ndĩnaandĩkĩwa Kitui County yoka, Kitui County Assembly yoka, ĩnaandĩkĩwa assembly syonthe syĩ 47, nĩ kana tũtambĩte kũvet, nĩ kana vanenganwe mwanya, nĩ kana tũkwate clearance kuma kwa EACC, which is a noble thing. Ti kĩndũ kya ũmantha. Na ala meũmantha ndeto vaa twĩkwatĩ nĩ kateo siendee, lakini syo nĩ nzinde nũndũ ithyĩ twĩ united. Ĩngĩ nĩwathingĩlĩla vata wa mũuo kũthingĩlĩlwa isionĩ ila syĩthĩĩtwe na ũvungũlu wa mũuo vaa kauntinĩ ya Kitui, vala aweta kwĩthĩa manavĩtũkĩthisye budget, ve na vata wa ũkava wa silikalĩ kwĩkĩĩthya nĩ kwakwa isese sya volisi isionĩ isu, o tondũ ngavana wa kaunti ya Kitui ũneethĩĩtwe ayathana. Nĩkwatya ĩla Mũsumbĩ Ruto naĩ kũu, nũnaneeneie mũno ngewa ĩla ĩthĩĩtwe kũu ya insecurity ĩendee mũno mũno katika ila seven or eight frontier wards, ĩla Mutha nĩ ĩmwe, Vocha Matu nĩ ĩngĩ, nũũ, Sikuru, na ananeenea issue ya kũmantha ũndũ tũtonya kwongeleela ũsesei ngalĩkonĩ ĩsu. Na ngavana nake katika manifesto yake nũnaewetie ona ĩvinda ĩsu kana ena kĩanda kya kwaka police post katika kũndũ kũla affected. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ memba mũnyanyae kuma wodinĩ ya Athi kuma Kitui kya Ĩtheo, Musyoka Kieti, vala aweta vai kaũ katĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui na silikalĩ ya Kitui, kwa kĩla aweta nĩmanavĩtũkĩthisye mbanjeti wonany'o wa kana vai kaũ katĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui na silikalĩ ya Kitui, vala aweta kĩeleelo kyoo nĩ kũthũkũma mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui. Na ithyĩ tũi na kaũ o na ũmwe, o na tũi na kaũ twĩ naw'o na ngavana waitũ. Ngavana waitũ nũtũtwaĩte nesa nũndũ nũtũeteie mbanjeti. Na atũetee mbanjeti naitũ nĩtũvĩtũkĩthisye kĩeleelo kitũ kya MCA ma Kitui County, ithyĩ nĩ kũthũkũma. Nũndũ kũte mbanjeti kũithũkũmĩka, na kũte mbanjeti malelũ, tũyĩthwa na malelũ maseo, kũte mbanjeti tũyĩsa kwĩthwa na kĩw'ũ, kũte mbanjeti syana sitũ siikwata mbasarĩ, na siikwata mbesa sya kũthi sukulu, na nĩmwĩsĩ kana ĩvinda nĩ yũmũ na kwĩ na yũa na kwĩ na nzaa. Ĩngĩ, Kieti nĩwakũlya amemba anyanyae ma mbunge ya kaunti ya Kitui kũkwata mbau maũndũ ala mavĩtw'a mbungenĩ ya kaunti ya Kitui nĩ ũkava wa silikalĩ na mena kĩeleelo kya kuna mwene nthĩ. O na wĩ vo, Kieti nĩwathingĩlĩla kwĩthĩa valũa ũla ũnathakiswe nĩ nzama ya kũlũnga mĩtuo na kũkitana na ũlũsani ya EACC ya kũũngamw'a kũthũima kwa maminista olote nĩ mbunge ya kaunti ya Kitui, nĩ kana EACC yambe ũkunĩkĩla maminista asu mbee wa mbunge ya kaunti ya Kitui kũtwaĩsya ĩseso yĩu ta yo kĩtumi kĩnene kya amwe kũtwaĩsya nzeke kana ve na ivathũkany'o katĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui na ũkava wa silikalĩ. Andũ ala meũtembea mayasya twĩ na kaũ na ngavana, MCA ala me vaa ithyĩ tũi na kaũ na ngavana o na ũmwe, ithyĩ tũendee na kũthũkũma. Kĩla kĩneethĩiwe valũa ũsu kũlingana na ũndũ ũneethĩiwe nĩ valũa ũnaandĩkĩtwe kuma kwa kaunti syonthe, o na ti kaunti ĩno yaitũ, ti ithyĩ tũnaandĩkĩwa valũa twĩ ithyoka. Kwoou, ĩla andũ asu mekũmina kũvika, nĩtũũmavĩtũkĩthya. Wĩa ũendee, ithyĩ tũi na mathĩna. Kwoou, mũndũ ũla wĩsĩ we emantha ndinan'yo, ithyĩ tũi na ndinan'yo. Na ithyĩ kĩeleelo kitũ nĩ kũtethya wĩa, ithyĩ tũvangĩte kũthũkũma. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nake spika wa mbunge ĩsu ya Kitui, Kevin Kinengo, nĩwaumya mawoni make ĩũlũ wa ũneeni wa mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ya Kitui, Alex Ng'ang'a, kana ngavana wa Kitui, Julius Malombe, ta ũnoolotile ovisi wake mĩthenya 21 yĩ mĩthelu ĩtina wa kwĩthĩwa kĩthitũ kya wĩa. Aiweta ngavana ta ũtaĩle ũtũlwa mũtĩ nũndũ mwĩao wa Kenya ta ũtaaumya ũtwi ĩũlũ wa kĩko kĩu kyavikĩĩa na kwĩthĩwa. 2 minutes. Trained. Then you can. In excess of the powers conferred to the governor under Section 30 of the County Government Act, I opine that the governor should also be guided by Section 42(2) of the County Governments Act 2012. This section provides the constitution of a new executive committee after an election under Section 42(1) shall be finalized within 21 days of the swearing in of the members of the County Assembly. Honorable members, you will recall that you were sworn in on the 21st day of September 2022, and in my reading of Section 42(2), the Kitui County Executive Committee should have been constituted on or before 12th of October 2022. Section 42(2) of the County Governments Act, in my view, is couched in mandatory terms, and the nomination, vetting, and the constitution of the Kitui County Executive Committee should have, by deed of this provision of law, been finalized by 12th of October 2022, something that did not happen, and that is why we find ourselves in this situation. Honorable members, Article 185(3) of the Constitution of Kenya 2010 vests the county government's oversight roles in the county assembly, and as such, the statement by a member from Miambani is in order, although I become seized of the matter 18 days after the lapse of the statutory period within which the constitution of the county executive committee should have been finalized. Had the matter been brought to me earlier, I would have offered guidance accordingly. Honorable members, Article 179 of the Constitution of Kenya 2010 establishes the County Executive Committee and does not envision a situation whereby a county government operates without it. Whereas Section 42(2) of the County Governments Act creates procedures and timelines for constituting the committee, strict reading of the said section in the instant circumstance would be inviting a situation where a county government is required to operate without executive authority, which would be unconstitutional, as a county government is composed of both the county executive and the assembly as per Article 176 of the Constitution of Kenya 2010. In the interest of the people of Kitui County, I urge this honorable house to be guided by Article 185 of the Constitution of Kenya 2010 as read with Section 8 and 9 of the County Governments Act in ensuring that we partner with the executive for efficient service delivery to the people of Kitui County. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, eka tambe ũkwata ũtandĩthya, nĩngwĩthĩwa ndisyokethya o mĩtũkĩ. Itambaa ii nĩsyo isova sila sofa set ũsyonaa siĩtwe kũu Nakumatt, ma supermarket ene. Ĩĩ. Lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambinĩanĩsye o vandũ. Nae fix nĩathĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyo ino nĩ vingũe server yakwa. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba ĩva, yĩiko ya ngasi, ya makaa? Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vĩtũ? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15 sya ũkĩ. Isu nĩ kwa myei ĩana? Myei 3. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩ na ũthokya mũsyaĩĩsya twende na ũtambania ĩmwe. Ngwatanĩo ya kũtetea alimũ ma KNUT nĩyakwata mbau mũvango wa mũvĩa wa kĩsomo kũmina masukulu ma kũkoma kwa amanyĩw'a ma ũkũũ mũnini kuma kĩlasi kya thanthatũ nginya kya kenda kwa kĩla mekũweta ta kũvetanga ngalama ya kĩsomo. Collins Oyuu, na ũla nĩ mwandĩki mũnene wa kyama kya KNUT, nĩwaweta silikalĩ ta yaĩle kwĩkĩa mĩtalatala ĩũlũ wa ĩseso yĩu ũndũ yaĩlĩte kũminwa masukulunĩ. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Nĩ mũandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ya kũtetea mavata ma alimũ vaa Kenya, nĩwaweta kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kwĩkĩa malany'o me mwanya nĩ kana kũĩkĩĩthya kana ĩseso yĩĩ ya kũvetanga sukulu sya ũkoma kwĩ amanyĩw'a ma grade 7 nginya grade 9 wĩnavikĩĩa kũvalany'a kĩsomo kwĩ amanyĩw'a ala methĩawa masukulunĩ ma boarding. So the idea of the government of having boarding schools abolished to Kenya National Union of Teachers is most welcome, because we must make education affordable to every other parent. So our take is just as proposed by the government. So even as the government pronounces abolishing of secondary schools, I'm very sure that it is not a one-off thing. It will have to be very gradual and accommodative to the existing boarding schools. O na ũu wĩ vo, alimũ anene ma mũsingi na ala maendee na ĩkomano yoo vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmakathĩĩa vanene ĩtambya ya silikalĩ ya kũvetanga masukulu ma ũkoma kwa kĩla makũweta kana nĩmakũvetangĩa asyai ngalama ya masomo. Kuwa na wanafunzi kutoka grade 7, 8 and 9 katika shule zetu za msingi. Hilo ni wazo murwa kabisa na tumekubaliana, sababu kwa kweli hawa watoto tunawapenda na tunawajua vyema kabisa sasa kama walimu wa shule za msingi. Kwa hivyo ni jambo nzuri, na sisi kama walimu wa shule za msingi tumekubaliana nalo na tutawashughulikia vilivyo. Zile infrastructure kwa primary schools ziko katika hali duni sana. Ningeisihi serikali yetu kuu ijaribu kuingilia kwa hayo maneno ya infrastructure, tuwe na madarasa mazuri na tutafurahia. Vile walimu wetu, je, wanatakana kupewa mafunzo zaidi mpaka hadi shuleni tupate kuendelea pamoja, tusije tukawapotoshe, bali tuwaelekeze jinsi inavyotakikana. Ngwatanĩo ĩĩ ya kũtetea mavata ma alimũ nĩyenda silikalĩ ĩvikĩe kũmongela alimũ anene ma sukulu sya mũsingi mĩsaala nĩ kumana na kwongeleka kwa wĩa masukulunĩ. Definitely, it goes without saying that additional responsibility calls for additional remuneration. What else do I want to explain about it? It is loud and clear. In fact, it is explained and clear as yesterday that I add you responsibility, I augment your salary or remuneration. That is the position. So we cannot just expect head to do this donkey work without being looked into in terms of remuneration. Nĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ vala alimũ mbee wa 1000 malivotiwa kwĩthĩwa matonya ũkwatwa nĩ mathĩna ma kĩlĩko nĩ kumana na mesilya, vala ndakĩtalĩ wa akili Frank Njenga wendekethya vethĩwe na ataalamu ma kĩlĩko masukulunĩ nĩ kana kũtetheesya alimũ aa. We have advocated over the years is for the creation of a peer support system, because really nothing on earth is truly new. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwathuthya mũvea wa ũsili wa makoani na makoti ũtetee ũthũkũmi woo kwa kũĩkĩĩthya koti nĩsyeethĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũthũkũma syĩũngamĩe nthĩnĩ wa ũsili wa makoani. Aineenea vomanĩ ya mũsumbĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi kavindanĩ kala kũkwĩthaw'a kĩthito asili 20 ma makoani kotinĩ wa ĩũlũ, President Ruto nĩwaweta ena wĩkwatyo wa ene nthĩ onthe kana mũvea ũsu wĩendeea kũthũkũma wĩyũngamĩe no kana kũũngamĩa ũw'o na wĩananu nthĩnĩ wa ũsili wa makoani na ene nthĩ. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya maũvoo. I, Mong'are Josephine Wayua Wambua. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwathuthya asili 20 ma makoani kotinĩ wa ĩũlũ ala wamavĩthya kwĩ ũmũnthĩ mathũkũme ene nthĩ onthe kwa kĩkĩo na kũnenga ndaĩa kĩthitũ kĩla maya. Ruto eweta mũvĩa wa ũsili wa makoani nĩwaĩle ũthũkũma ene nthĩ kwa wĩananu na wĩthĩanu vate na mĩsingi ya kĩmbaĩ kana kwĩkĩa ngalĩko na yĩva ũthũkũminĩ woo. You have told us this morning is that you will be impartial and that you will not be influenced by ethnicity or religion, and that fear and favor and bias and ill will and prejudice will not laze your judgments, that you will always do that which is impartial, and you will not submit or succumb to blackmail, intimidation, or threats from any corner. President Ruto eweta kũnyuvwa kwoo nĩ mũvĩa wa ũsili wa makoani nĩ wonany'o kana me na ũtonyi na ũtw'ĩka mwĩanu wa kũmathũkũma ene nthĩ makotinĩ kĩvathũkany'o ta ituĩ sya aki na ũw'o kwa makili ma ene nthĩ. As you consider all issues, and some of them will be very difficult, just remember that you swore that you will serve the people of Kenya diligently. And I am very confident that going through the rigorous process that the Judicial Service Commission has subjected you in interviews, I have no doubt in my mind that you have what it takes to serve this country with diligence. Mũvĩa wa ũsili wa makoani mĩthenyanĩ ya oyu mĩtũkĩ wĩthĩĩtwe ũitũlwa mũtĩ kwa kũthũkũma kwa vakuvĩ na ũkava wa silikalĩ ya katĩ, na mũno mũno ovisi wa President, kĩndũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩiwetwa ta kĩvanie kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wĩyũngamĩe wa mũvĩa ũũ. Ruto nĩwathingĩlĩla nĩ wendi wa kĩla mwene nthĩ kũthũkũmwa nĩ mũvĩa wa ũsili wa makoani wĩyũngamĩe. We want the judiciary dignified, we want the judiciary respected, and we want a judiciary that promotes the values of our nation. And so it is your responsibility, individually and collectively, to ensure that our judiciary is fair, is independent, is competent, and above all, serves with integrity. Kĩnene nĩ wamathuthya asili aa eũ ma makoani kotinĩ wa ĩũlũ kũthũkũma matongoew'e ũsilinĩ woo nĩ vinya wa Ngai ta nzĩa ĩmwe ya kwĩvetangana na maũtato na maũvalũku wĩanĩ woo. As you write those judgments and as you consider every issue that will come before you, remember that you swore in the name of God. Ndĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Kavindanĩ kaa amanyĩw'a mavingĩte masukulu, ovisa mũveanĩ wa maũndũ ma syana na mĩvae sub-kauntinĩ ya Kibwezi, Stephen Njenga, nĩwenda asyai mekale maitaa syana syoo na kũsyony'a mĩtuo ĩla yaĩlĩte. Aineenea ovisinĩ wake ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Kibwezi, Njenga nĩwasya kĩu ta kĩkatetheesya kwĩana kwa amanyĩw'a kwa nzĩa ila syaĩlĩte na kũsiĩĩa kwingĩva kwa syĩko sya syana sya eĩtu kũkua mavu syĩ nini. Kennedy Mũlinge ena ĩ ngewa. Nĩwenda asyai kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kwĩkony'a maũndũnĩ ma kwony'a syana syoo mwolooto ũla waĩlĩte kĩsomonĩ na maũndũ ma mĩtuo. Aiweta ta mena kĩanda kĩnene kwĩka kĩ kwa kũnenga amanyĩw'a aa mawĩthyũlũlũko maĩlu ma kũsoma me mĩsyĩ na o ĩngĩ kũmataa. Wazazi, ningetaka kuambia msiogope watoto. Maana watoto wamekuwa wakubwa, wamekuwa na kipimo kikubwa. Wewe unafikiria yule mtoto anaelewa. Kumbe huyo mtoto hakuna kitu anajua. Kwa hivyo ni shughuli yako mzazi, ni kazi yako mzazi kuweza kusaidia yule mtoto, kuhamasisha yule mtoto ili aweze kukaa vile inavyotakikana. Na ile kitu inaweza kumweka pale nyumbani, sio kazi peke yake ya nyumbani, lakini pia umkumbushe ya kwamba pia masomo aendelee nayo akiwa pale nyumbani, maana akiacha ile masomo atakuja kusahau na kujiingiza katika mambo ambayo sio mazuri, ambayo itamletea maneno mengine ambayo haitamsaidia maishani. Kũkonya mĩthenya 16 ya kũlilikana na kũendeesya kaũ wa kũkitana na syĩko sya kũthamaw'a kĩ-mĩvaĩ, Njenga aiweta ũthũkũmi wa vakuvĩ katĩ wa silikalĩ wa katĩ na mĩvĩa kĩvathũkany'o ta kũkũnĩte njeki kĩĩ kwa vanene. Tukikutana pamoja, tunapata zile habari, tunazileta pamoja na tunajua vile tunatengeneza jinsi ama mbinu ya kuweza kuhamasisha mambo ya watoto katika sub-county yetu. Kwĩkĩĩthya kĩĩ nĩkyaĩla kĩsionĩ kĩĩ, Njenga ayumbũla ta methĩĩtwe mena ũthũkũmi wa vakuvĩ na maovisa kĩvathũkany'o isionĩ sya ndũanĩ. Maovisa ala makũnaa livoti syĩko ta ii sya kĩteke mũno kwa syana na kwa mwaitũ na ũngĩ kwĩkĩa kĩthito kũĩkĩĩthya kana ala syamekũmbĩla nĩmakwata aki. Cases ama habari ya kudhulumia, ya udhulumiaji ya watoto ikiletwa kwao, hawa ndio wanatupatia hiyo habari. Hawa ndio wamekuwa wamepata mafunzo hata ya kuweza kufanya ile kitu inaitwa reporting ama kuleta habari kwa hospitali ama kwa polisi wakati mtoto amedhulumiwa. Ken Mulinge, Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Nguthu ya ene nthĩ na ala nĩ atandĩthya kuma mũsyĩnĩ wa Tala Matũngũlũ yu nĩvatĩsya kũtwaĩsya mĩatĩanĩo kũleana na ũtandĩthya wa ilovia ũla maelesya ta wĩna ũvenani mwingĩ. Aingĩ ma ene nthĩ aa yu mailasimĩka kũvinga maviasala moo na kwĩkala na wia kũvenwa, maikavenwe malĩ yoo, vala matũla mũtĩ makundi ala methĩĩtwe maimakomboethya ene nthĩ ilovia na kwambĩĩa ũmatelemangya kũmavena malĩ yoo vate ũtw'ĩo wa koti kana kũmavithũkĩa mĩsyĩnĩ yoo ũvathũkanu na mĩao. Na ĩndĩ mwandĩki witũ wa maũvoo Boniface Mutisya nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Kwambata kwa maũndũ ma kĩũkwati na ma kĩmĩkalĩle kwoneka kũendee na ũnyamasa na ũvinyĩĩa ene nthĩ aingĩ ala ma ũkwati mũnini, namo ene nthĩ matalea ũmantha maũndũ ma ũmatetheesya kwĩkala nthĩnĩ wa thayũ wa kĩla mũthenya, maivikĩa na ĩkumbĩlwa nĩ mathĩna kĩvathũkany'o. Na yu maũndũ ma mĩkovo ya mbesa kuma makundinĩ kĩvathũkany'o meoneka maendee na ũsukumĩa ũtalo mũnene wa ene nthĩ kuma mũsyĩnĩ wa Tala thĩnanĩ, na kwĩthĩwa mate na vinya wa ũvikĩa na ũtũngĩĩa mĩkovo mingĩ ĩla mavikĩaa na ũkova. Nũndũ andũ mayĩũlea, nĩtũĩva mbesa, lakini wanatusukuma kama kitu ingine. Na mtu ana, saa ingĩ mũndũ nĩwĩthaa ya mbesa, nũndũ ũkoka, ũwĩoka ta 200. Wata 200, nũũmũtũmĩa yĩana na ũyũya syana lĩu. Mũtu mbee nĩ 200. No nginya wambe kũya syana ii mũtu. Kwoou tũyũlea mbesa syo. Na nĩtũthĩnĩte mũno sokonĩ ũũ wa Tala, nũndũ andũ aa meũka makatũnenga 5,000 twĩkĩe wĩanĩ, na tweekĩa wĩanĩ mbesa isu ĩseũvya nũndũ wĩa wĩ nthĩ. Na wĩa wĩ nthĩ no nginya ũkesa ĩthĩa tũina mbesa sya ũmatũngĩa. Ĩla twaivanga twaemewa, nĩmenda ũtũkuĩa kĩla tĩ ũtaa, nĩmenda ũka ũtwĩkĩĩthya aivu, nĩmenda ũka kwitũ mĩsyĩnĩ. Kĩla meũkaĩa mũno kũtetheew'a na atongoi nĩ kwĩthĩwe na ũneenany'a mwaĩlu kũkonia kavindanĩ kala mavikie na kũemelelwa nĩ mĩkovo yoo, na kũvetewa wia kana thĩna wa kwasya malĩ yoo, vamwe na kũnyamaw'a mbeange nĩ makundi ma ene ala maendee na ũmakomboethya ilovia. Kĩla ndonya ũweta nĩ andũ aa methĩwe na mikakati. Wĩthĩe wosa mbesa waemewa mũkakwatĩanĩa ũndũ ũtonya ũmaĩva, lakini ti kũka kũkũarasi wĩanĩ, kũkuĩa wĩa, na ũkwĩthĩa mena maũndũ maingĩ. Nyũmba kwakya saa 11 mũndũ ũkie kwaku. Kwa hiyo tavia sya mũthemba ũsu nĩsyo tũkwenda wĩthĩe. Bwana ngavana nĩweka ata nĩwakomesya syĩndũ sya mũthemba ũsu? Makatũkũlasya tũkaelewana, na ũkethĩa motũnenga mwanya wa kũelewana, nũndũ ithyĩ tũyũlea tũkĩva. Kĩla kĩkw'o kw'o, mbiashala nĩsyo syĩ nthĩ, na nĩtũkwenda kũĩva, na meke kũka ũtwandũa na fujo, nĩmakwenda ũtũkũna, nĩmotũvingĩa nyũmba, na nĩmotũtũlĩla nyũmba. O na kwĩthĩwa makundi amwe mokĩte kũtethya mwene nthĩ, ene nthĩ aa nĩmekũlĩsya ta ve amwe mena mĩtuo mĩthũku, na ĩla mo ta ene nthĩ matesa ĩtĩkĩlana nayo, na meũlasimĩka kwosa matambya amwe na kũmavetanga vakuvĩ nao. Kwoou tũyĩũkũlya, tafadhali, andũ aa malea kwĩthwa vavw'ana ũu, twalea kwona ũsũngĩo wa mĩtũkĩ, nũndũ andũ aa nĩmeũmĩsya andũ maitũ na kũmavũa. Tũkaongosa maandamano, tũmekĩe, o na ala aseo, asu athũku, tũmalũngye Tala. Tũyũmĩa mbee wa vau, na tũimaĩva mbesa syoo. Na vandũ va ũthĩny'a andũ, nĩmeũkĩa ũtwaa andũ kotinĩ, mekĩta ũmasembethesya mĩsyĩ. Wakwata mũndũ no ũtwaa kotinĩ na kwĩ mĩao, kote kũtinda ũsembanĩtye mũndũ ũũ, kũka ũmumangĩa wĩanĩ. Kwoou twasya, moneke matavw'e mĩtalatala na anene maitũ, na malea kwoneka na anene maitũ, andũ asu tũkamekĩa maandamano. Nginya ona ala metha mayĩvĩthya nesa, O asu athũku, tũkamekĩa maandamano, tũmakue Tala. Kĩla maelesya nĩ kana aingĩ moo nĩmavikĩe na ũvinga maviasala na kwambĩa ũmaka kũla meumya ilovia sya kũtũngĩa mĩkovo ĩla mavikie na osa na kwĩthĩwa mate na mũuo yekala mawĩanĩ moo kavindanĩ kala maendee na ũmantha mbesa. Ala tũũmethĩa maivũa iveti ũtukũ, twĩw'aa me mĩsyĩ ya andũ. Tũkauma vu tũende tũkũlye nĩkĩ thĩna ũũ tũũthĩna mũno wĩana ũu, ũndũ tũitonya. Yo silikalĩ nĩkũmakĩa nũndũ nĩngĩ wathi vu ũyĩ wendo mũkamanya nũndũ wanenganie mbesa. Kwoou OCS we nde na thĩna na andũ ma Tala, lakini andũ nĩmo me na thĩna naitũ. Na kũneena namo kwĩtha mateũmbĩthukĩĩsya, ona nĩmavikĩte ona kũlika o nyũmba kwakwa makanguĩa o syĩndũ, na makavikĩa ona ũndũ ũngĩ ya. Na yu kwa yu yĩĩ twĩ manatũnengete mbesa na mwai ũũ, nĩkũlya mũtongoi Wavinya Ndeti, etha nũtonya ũtũtetheesya andũnĩ aa, matonya ũtũnenga mwanya wa ũthũkũma mbesa syoo tũmaĩve, matũnenge mwanya na tũiendeea na ũthũkũma twĩ na mũuo mateũtũthĩny'a. Ithyĩ twĩkũlya ngavana na MCA witũ avikĩe ũtũtetea nũndũ ithyĩ twĩw'a tũũmĩte mũno na tĩitia mĩsyĩ na tĩitia syana. Yu kĩseo nĩtĩke ata na ĩtĩyũaa nũndũ wa loni? Maitwĩw'ĩe tei 5,000 ĩsu ũtuma tasya mĩsyĩ. Mayũke matũtetee, matũvetangĩe andũ aa ma loni nĩ kenda tũmaĩve mbesa syoo na maeka ũka mawĩanĩ maitũ. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twatinĩa nzũma nthĩ maũvoonĩ maitũ ma mũthenya wa ũmũnthĩ. Nĩ na wĩkwatyo ki kana wavikĩa na ũmanya maũndũ ala methĩwa maikĩtĩka. Na ĩndĩ nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla, nditũngĩa mũvea onthe ala maaĩlya maũvoo ma ũmũnthĩ. Na ĩndĩ ĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla, tũkomane yĩngĩ. Tiwa nesa.